Театр — гьеб буго миллаталъул балугълъиялъул гӀаламал, ян хъвана гӀурусазул машгьурав драматург Александр Островскияс. Театр — гьеб буго миллаталъул паспорт. Гьедин абуна Дагъистаналъул халкъияв поэт Расул ХӀамзатовас. Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Свин гьечӀел цӀваби» абураб рубрикада гъоркь къватӀибе кьолеб передача. Щибаб соналъ 27-абилеб марталъ тӀолго дуниялалдаго гӀадин нилъер районалдаги кӀодо гьабула театралъул къо. Аваразулги лъарагӀазулги группаби ругеб Дагъистаналъул тӀоцебесеб миллияб театр гӀуцӀун букӀана 1930-абилеб соналъго. Гьеб соналъул ихдал кӀиго моцӀалъ республикаялъул районалъул росабалъе гастролезде ун хадуб аваразул группа биххана. Гьелго 30-абилел соназда гӀуцӀун букӀана колхозазда гьоркьосеб театр. Гьебги дагьаб заманалъ гурого хӀалтӀичӀо. 1935-абилеб соналда обком ВКП-ялъул хӀукмуялда рекъон тӀоцебесеб профессионалияб аваразул театр гӀуцӀана Хунзахъ. Гьелъул бетӀерлъи тӀаде босана 1930-абилеб соналъ Дагъистаналъул театралияб искусствоялъул техникум лъугӀарав Магаев ГӀабдурахӀман ГӀалиевичас. Авараз доб согӀаб гӀумруялда гӀасрабаздаса гӀасрабазде, наслабаз наслабазухъе цоцахъе кьун, жидерго халкъияб творчествоялъулъ гӀуцӀана батӀи-батӀиял театралиял къагӀидаби. Бертабазулъ, байрамазда, гӀадан гьавидал ва хведал, оцбаялда, хӀаязда, расандабазда гъорлъ чара гьечӀого ва аслияб куцалда рукӀана ва руго театралъул гӀаламатал. КучӀдузулъ ва къисабалъ киса-кибего азарил соназ санагӀатго цӀунана магӀарул гӀадамаз гьел гӀаламатал. Амма жибго театр гӀуцӀиялъе гьарулел хӀалбихьиял гьаруна аваразул интеллигенциялъе гӀицӀго кӀудияб Октябралъулаб социалистияб революция ккун хадуб. Авар театр гӀуцӀи лъугьана Дагъистаналъул общественносталъе кӀудияб лъугьа-бахъинлъун ва миллияб культураялъе унго-унгояб байрамлъун. Миллияб драмаялъул театралъул тӀоцебесеб хӀалтӀилъун букӀана Малачихановасул «МестӀер» абураб пьеса. Гьанжего-гьанже данделъараб коллективалъе бокьун букӀана жидер сценалдасан абулеб рагӀи гӀужилаб букӀине, хӀалеб образ гӀадамазул рекӀелъ хутӀулеблъун лъугьине. Церцергалда авар театралъул бициналде байбихьизе кколаха, авар театр кидаблъун байбихьарали. Гьеб байбихьараб ккола Хунзахъ районалъул Хунзахъ жаниса. Гьениб тӀоцесеб театр гӀуцӀарав чи ккола ГӀабдурахӀман Магаевилав чи. Гьанже гьес создавать гьабураб театралда артисталги, гьениб интермедиялги, сценкаги лъун дадаккун гьеб кӀодо гьайзеги гьун, гьеб гьанисан Буйнакскалде ана. Гьеха Буйнакскалдасаги гьелдаса хадуб гьеб кӀодолъун, гьеха гӀаданзе интересги бачӀун гъолде, гӀаданзе бокьулеги букӀун, Махачкалалдаги бачун, гьени ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб магӀарул театр лъугьанаха. Киназего бокьули, гьала киназего пайдаяб, гьеха гӀурми гьолигун гӀурмиялда жаниги лъикӀа рахъал рихьизоли, квеша рахъал гӀадамда къватӀи чӀвазе гьоли, гьеб меха гӀадамасе хьвада-чӀвадилъиги, цоги рахъаздеги бигьалъиялъиги, гьеха квеша лъикӀа жо малъулелъун гьедин театрлъун кколаха магӀарул театр, гьабсагӀаталъ Махачкалалда бугеб. Ну, гьанчи гъолдаго цадахъ жиб-жиб районалда, кинал районда батичӀониха, кинал, гьеха театралъул драм-кружокал создавать гьун гъолги руан. Гьан нилъер районалда народный театрилан цӀарги кьун, театр руан режиссерги художникги. Гъол чагӀаца гӀадамазда гьоркьосан, колхозникалдасан, дояркадасан, цоги-цогида интеллигенциялда гьоркьосан ралагьизеги ралагьун, ва гьоркьо хӀахьаллъизеха махщел буги, гъолде рокьи буги чагӀиги ралагьун, гъодин гӀуцӀун нилъер Хунзахъги театр букӀан. Хадуб заманги унха, гьелдаса хадуб нилъер гьаниб гӀуцӀана, дагьаги тӀаде гӀадамалги росара, хӀукуматалъ гӀарацги кьоли, театр. Театралъул режиссерги художникас тӀаде жеги штатал, нилъер районда рукӀана 7-8 штатный единица, гъоб театр хӀалтӀизе. Гъол гӀоли гьечӀунани, тӀаде кочӀохъе рукӀани, кьурдухъе рукӀани, учитель вукӀаниги, врач вукӀаниги, гъолдехун интересующий чагӀиги гъотлъиги рачун, гъоздасан лъугьиневли театрги. Гьанже 18-ил соналъ администрациялъул хӀукму решениялда рекъон, район Дом культуралда хис босун структуралъул. Ва структуралъул хис босун гьорахъал ва алда народный театралъул штатал гьечӀо рихьизул. Гьединлъидал нилъер дун кутура жани штатал гьечӀо район народный театрлъул режиссерасулги художникасулги. Гьел штаталги гьечӀо. ГьечӀонаниги, дие айз бокьун гьадинан. Гьаб сагӀат жан нилъеца гьавщинаб мероприятиялда, гьаб ахир заманалъ гьавулев вуго гьадинан, цоцадаса тӀечӀеха бихьизевли буго сценалда тӀад гьавул жо, например, магӀарул кӀодикӀан. ГодикӀаниса унан це, «Вас гьораха, вас гьораалде», ГодикӀани лъалан кино, цӀи хабар. ГодикӀаниса унан цойгиги бахӀара ячу уни, бахӀаралъе тӀутӀос уни, яги хвел гӀел кино жо ГодикӀани рагӀулан. Гьагъа постановка гьомакӀан жеца. Хе босмане битӀарайцанани кутакалъе къимат кьуман гъва алда лъулха. Гьанже цоги алагъаб юбилей гьуна, Хунзахъ гьавлив юбилей. Ва кочӀохъеги кьурдухъеги гуриги букӀинчӀищха ва букӀана. Гьеха кинада бихьмазилха лъига впечатление хутӀан кколха гӀаданзул, гъоб гьоманха шоу гӀадин театральный. Гъобги ккол театралъул хӀалтӀи гӀада. Гьеб мехалъ гьани ахире гьавлищин хӀалтӀеги гьедин гурун, кӀиго сон цешали гьавлив ана студенческий форум гьавлив гяха, ваги гьомакӀан 22 минуталъул выступлениеха гъоб, кечӀги, кьурдиги, годикӀанги, гьехал це рачӀин, ин, кинабго жо берцин гьав, гьагъаб жолда ала режиссерха. Гъоб режиссерлъи гьечӀого гъоб лъугьунар. Гьединлъидал театралъул режиссерги художникги я дун кутура жани гьечӀогуйлан, нижец гъоб хӀалтӀи жихӀи бутун гьечӀоха. Гьединлъидал гьеб хӀалтӀи рухуни. Дица театралъул артистазул хӀалтӀи бигьа хӀалтӀи бугел тол дица. Щай толелицин? Бигьа буго махщел бугонани. Махщел гьечӀев чияс гьайзе кканани гьеб хӀалтӀи, гъосда тӀа режиссерги хӀалтӀизе кканани, гъос цӀакъ къо бихьун гуро гъоб гьайзе гьечӀо. Гьедин махщел гьечӀес лъикӀ хӀалтӀи буго, махщел гьечӀони цӀа захӀмалъи вуха, чади гӀолон вахун чӀез ккунгунани захӀмат вуха. Дир ккол театралде вачӀунарел хӀалтӀизеха цо дагьаниги элдехун махщел гьечӀев чийилан. Гьедин кколха дида ракӀалда. Нилъерани Хунзахъ районса цӀа гӀемер лъикӀа-лъикӀа артистал рахъа ракӀого абха. МахӀмуд ГӀабдулхаликъов, гьехал ХӀусен Казиев, Сидрат Маджидова, Зайнаб Набиева. Цогидалги руго гьен, гьанже цӀи гӀолохъанаги руго. Дица дир росу ракь цо чӀужуялъул Сидрат Маджидовалда тӀад чӀей гьелан букӀара, щай гурони гъойха ди, цо ниж гӀагар чай рукӀинчӀониха тӀаде гъоркьеги уни, лъикӀа отношениял руй чай цохӀого-цохӀо, дида кколаха гьагъа йикӀараги гӀелил авар театралъиланха. Бищу гьитӀин чагӀазулги ролги хӀазе кӀолеха, херазулги хӀазе кӀоле, цохӀо гъолъул релъи, гьеха гъолъул цо гӀадамазе бокьули кӀарчамлъи. Гьанже гьани гӀадамда гьоркьогицин хьвадил рукӀун гъолъ авара театралъул рагӀиха. РакӀ бихъул югил, ракӀ бихъул югил уна авлан гъолъ театрал. Гьанже щай гъолъул гъоб цо квеш жо бихьани уматил. Гьанже цо гьани борохьилан цо гьагъадин цо театрасан буго гъолъул цо гьитӀин отрывок. Гьеха цоги-цоги дагъадица гъолъул ва це чӀезе гьорахалха рихьул гъолъул хӀал рологиха цӀа ракӀ бохунха. Аваданго букӀуна вай ракӀалде щвара, гъолъухъги, гъолъул театралъул сценка рихьарах. Диб эдин муъан дие асар гьолхъ гъолъул театралъги, гьединлъидал кинаб кӀочон тилал кколхъ гъодин. Гьеха ХӀусен Казиевасда данде вачуни артист гьечӀо гьабсагӀат жаниве. Гьанже дида кӀочон тан гъоб гъоркье кколосда ГӀабдухаликъги вуго нилъехъа. Нилъе гьабсагӀат жани занлъи артистал руго ГӀабдухаликъица, гьав юбилеялде нилъе ролги хӀамукӀана. Гьеб меха нилъерго чагӀац нилъее зан кумекги гьол эхехун арахъа, репертуар къваригӀаниги, ретӀел къваригӀаниги, абдоб цо совет къваригӀаниги, дин жолъи ратул чагӀиги руго. Дие бокьина ракӀ-ракӀалъ театр бокьули, театралде интерес буги, гьеб киналзего ракӀ-ракӀалъ баркал кье, нилъер районлъул руго гьедин гӀезегӀанги, гьедин махщелги буги, санагӀалъиги буги, гьениб участие гьезиги бокьули гӀадамал, гьезде бокьина ракӀ-ракӀалъ баркизе театралъул къоги. Гьеб мехала киназего чорхое сахлъи кьеги, гьаб дуниял бищун хӀажат жо. Нилъер район бечедаб буго цӀар рагӀарал машгьурал гӀадамаздалъун, шагӀирзабаздалъун, хъвадарухъабаздалъун ва гьединго тӀадегӀанаб махщалил артистаздалъун. Гьединазда гьоркьой рехсезе бегьула Россиялъул халкъияй артистка Меджидовна Сидрат Меджидова. Сидрат гьаюна 1938-абилеб соналъул 13-абилеб декабралда ЩототӀа росулъ. ГьитӀинго бижана Сидратил искусствоялде рокьи. Кидал театр магӀарухъе щваниги, хундерил тӀалъи артистаз сверун бахъинегӀан Сидратица артистазул хьибил кколаан. Хъаладухъ лъималазул рокъоб гӀумру гьабулеб мехалъго гьитӀинай Сидратил анищ букӀана артисткалъун яхъине. ТӀубана гьелъул мурад. Сидратил щибаб цее яхъин рохеллъун букӀуна магӀарулазе. Театралде лъугьун гӀемер мехго иналдего, Сидратие рес щвана Москваялда театралияб институталъул аваразул группаялда гьоркьое жуязе. Спектакльал къабул гьарураб комиссиялъ Сидратил хӀаялъе кьуна тӀадегӀанаб къимат. Сидратица абулеб буго: «Доб заманалда, хасго ясал сценаялда халкъалда цере рахъин къанагӀатаб жо букӀана. Амма театралъе кьураб дирго гӀумруялъул хӀисаб гьабуни, дун дирго къисматалдаса рази йиго. Дилъ гьаб махщалие Аллагьас кьураб гьунар кигӀан бугебали лъаларо, амма гьеб цебетӀезабиялъе дие квербакъана магӀарулазул дидехун бугеб рокьиялъ, адаб-хӀурматалъ. Гьединлъидалин щибаб цӀияб ролялда, образалда дун халкъалъе борч бецӀизе гӀадин цее яхъун йигиян». Я. Кутакаб битӀана дуца абулеб. Буго, Аллагь. Дир гурищ? Гьаб цо нахъаса щватаго мухъ ритӀун ракӀил хӀалар цо руччабазе щварал цо лъикӀал росалил хьарбахъа. Раб гурищ гьагъаб? Гьанже гьарулего, дунги гьарулего, цо Пачалихъалъ Сидрат Меджидовалъе кьуна Дагъистаналъул халкъияй ва Россиялъул мустахӀикъай артистка абурал цӀаралги, гӀемер батӀи-батӀиял шапакъаталги, грамотабиги, дипломалги, сайгъаталги. Амма гьелъ жинцаго бищунго кӀудияб шапакъатлъун рикӀкӀунеб буго магӀарул халкъалъ жиндир махщалил гьабулеб хӀурматги, магӀарулазда жий йигей гӀадай йичӀчӀиги, нилъер миллияб театралъе жий хӀажат йикӀинги. Лъимал гьечӀо, рос гьечӀо Сидратил, буго миллаталъул чӀухӀи, авар театр. Руго аза-азар гьей рухӀалде йокьулел магӀарулалги дагъистаниялги. Абадиялъ хулареб цӀар гьабуна жиндирго ва жий йижараб Хунзахъ тӀалъиялъул гӀагараб ЩототӀа росулъа байбихьун Москва Кремлалде щвезегӀан кӀудияб адабалъ ва унго-унгояб хӀурматалъ рехсолеб. Сидрат Меджидова, Россиялъул халкъияй артисткалъ, гьаб ракьалда тана жиндирго хасаб лъалкӀ. Авар театралъул тарихалъе кьучӀ лъурал, некӀсиял артистазул рехсезин цо-цо цӀарал: Магаев ГӀабдурахӀман, Халилбегов Дайтбек, МухӀаммад ХӀажиевги, ХӀайдарбекги, Сурхайги, Зайнаб Набиеваги, гьелъул яц Гугьаршаги, БакьайчӀиса ГӀумар, Хьиниса ИмангӀали, Зурмихъан ХӀасан-ХӀусен, ЦӀадаса МалахӀ-ХӀусен, ТӀанусиса Басирги, ТӀелекьа ХӀажиевги. Гьел цӀаразда гьоркьов рехсечӀого гӀоларо МахӀмуд ГӀабдулхаликъовасул цӀар. МахӀмуд гьавуна 1927 абилеб соналъул тӀоцебесеб июлалъ Гъоркь ккола росулъ. МахӀмуд ГӀабдулхаликъовасул цӀар машгьураб буго Дагъистаналъул искусство ва хасго авар театр бокьулезе. МахӀмудие рес щвечӀо театралъул искусствоялъе цӀализе, гьесул буго гвангъараб, тӀабигӀаталъ кьураб пагьму. Гьелдаго цадахъ гьев вукӀана захӀмат бокьулев, ишалда тӀад чӀолев чи. Росулъ байбихьул школаги лъугӀизабун, МахӀмуд 1941 абилеб соналда щуабилеб классалда цӀализе ГӀарани интернаталде уна. Гьеб соналда Хунзахъ бижана гьанжесеб аваразул музыкалиябгун драмаялъул театр. Гьебго соналде театралде вачӀана артистлъун МахӀмудги. 1942 абилеб соналда ЦӀадаса ХӀамзатица хъвараб «Базалай» пьесаялда рекъон авар театралъ бихьизабураб спектакльалда тӀоцеве вихьана МахӀмуд сценаялда. 1943 абилеб соналда авар театр Хунзахъа Буйнакскиялде гочана. ГьитӀинав чи вугин абун, эбел-инсуца МахӀмуд гьебгун виччачӀо. Амма гьесда театралдаса тӀун чӀезе кӀвечӀо. Гьев Буйнакскиялде лъутана. Ана къоял, моцӀал, сверана ихал. ГӀемерал хӀана МахӀмудил цо акталъул пьесабазда ролал. Кьурдана, сценалда рикӀкӀана кучӀдул. Гьедин гьесул гӀумру цолъана театралъулгун. МахӀмудица жиндирго гӀумруялда жаниб хӀана кополал махсараялъул ролазда бахъараб Ленинил ва Алуби Буйнакскиясулде щвезегӀан гӀемерал ролал. ГьедигӀан гӀатӀидал руго гьесул творчествоялъул гӀурхъаби. МахӀмуд гӀицӀго гьунар тӀокӀав артист гуревги, драматург ва сценаристги вуго. Дие гӀемерал суал кьолаян абуна МахӀмудица, дур творчествоялда аслияб бакӀ ихтилат-кепалда хурхарал ролаз кколин, гьелъие гӀилла щибилан. Дица гьезие жаваб кьола. ГӀумруялда жаниб дие бищунго хирияб жо буго инсанасул гӀумру рохалил цӀураб, аваданаб букӀин. Дие бокьула цӀиялде ва лъикӀалде гьезул къасдал руссинаризе. Гьелъго батилаха дица хӀалел ролалги гьединал рукӀунел. МахӀмуд вуго тӀабигӀаталъго сценаялъе вижарав чи. Гьесул кӀвахӀ гьечӀеб хӀалтӀи ккола гӀолохъанал актёразе кӀудияб мисаллъун. Гьесул творчествоялъулаб гъветӀ бижана дол рикӀкӀадал ва захӀматал соназда. МагӀарул театралда цадахъ бижун бачӀуна аваразул миллияб драматургияги. Гьелъие квербакъи гьабуразда гьоркьов тӀоцеве рехсезе ккола жиндир цӀар театралдалъун бугев Дагъистаналъул халкъияв поэт ЦӀадаса ХӀамзат. Гьесдаго цадахъ рукӀана поэтал ва драматургал Загьид ХӀажиев, хунзахъа учительзаби Заирбег ГӀалихановгун МухӀаммад Хъайтмазов, ХӀажи Залов ва Машидат Гъайирбекова ва гьел гурел цогидалги. Гьеле гьез лъуна театралъул репертуаралъе кьучӀ. ЦӀакъ балагьизе рачӀарал рохеледухъ хъварал рукӀана гьезул дол асарал. Нилъер Хунзахъ кидаго бугониги, досда тӀаде батӀи-батӀи заманал рукӀана Хунзахъ, амма Хунз букӀана кидаго маданият бокьулеб, жиндирго гъорлъе риччараб маданияталъул тӀалабал бугеб ракьлъун, гӀадамалги гьедин рукӀана гьениб, батӀи бакӀалда, кӀолдида азе, батӀи районалда, батӀи бакӀалда гьеб авар театрлъи началалъун букӀарани, мекъигицин букӀинанил азе гьила. Гьелъ Хунзахъ 20-ил гӀасрулъул 20-ил саназда зародиться уна, бижана тӀоце авар театр, народный театрха. Щиван гьеб бижарайилан гьикъанани, тӀоце кружокалсанха, гьитӀин кружокун, ЦӀадас ХӀамзатги, энхал Загьид ХӀажиевги гӀада, чӀанкӀа гӀада поэтал гӀураб бакӀалъа авар театр букӀинчӀо муин, рес букӀинчӀо, лъугьинчӀо мукӀинха. Гьезул пьесаги, гьезул кучӀдулги, байбихьилъиги росун, гьедина нилъер магӀарул театр лъугьа-ракьлъун рикӀкӀин вел Хунзахъ, нилъеца гурониги, тӀубарго Дагъистаналъги, нилъер халкъалъги признавать гьабураб бакӀги буго гьеб. Нилъер гьаниб Хунзахъа авар театр уже Махачкалалде, Анжиялде, Буйнакскалде бахъун хадуги, нилъер гьанир ракьалдаса, нилъер Хунзахъ районалдаса гӀемер цӀар рагӀарал артистал лъугьана. Гьезда гьоркьор рехсезе гьул Зайнаб Набиева гӀада, Сидрат Меджидова гӀада, ХӀусен Казиев гӀада, цӀакъ жодорго махщелги буги, лъикӀун гьабу жодоцаго роль хӀали гӀадин гури, жив-жив чиясул хӀали ролалда вживатьсяги ун, гъорлъги росун гьеб роль хӀали чагӀи, киназулго гуро гьедина гӀадат гӀамал букӀуни. Гьеб театралияб кружокалъул хаслъаби нилъер гьаниб тӀалъиялда гьел рукӀинги хӀисабалде босун, нилъер ракьцояв ГӀабдурахӀман Магаевасда тӀадкъан букӀана гьеб авар театрлъул, гьитӀинаго гъосда тӀадкъан бихьизабун букӀана театрал лъезеха. Гьес аслие къагӀидалъ росулеван гъобго дица рехсара ЦӀадаса ХӀамзатилги, Загьид ХӀажиевасулги, цинги ЧӀанкӀалги, цогида нилъер гьаниб гӀура поэтазул, писателзазул пьесаги росун, гьесда тӀадкъан букӀана. Айзе бегьула гьес цӀакъ рагӀизонин нилъер артисталги, нилъер, значит, роль хӀали рукӀара, нилъер авар театралда, Хунзахъа театр хӀали рукӀара артистазул цӀаралиланха. Жакъаси заман босанани, театр хӀаз изан захӀматго буго. Нилъер Хунзахъа жигигиха народный театр къазе рес гьечӀелъулха, образцовыйлан цӀар буги, авар театр рагьараб бакӀ бугелъул гьеб къазе рес гьечӀо, амма захӀмат бугищин жакъ къол жани, жакъаси заманалда театр хӀазилан буго. Щай гуронани, хисун буго заман, хисун буго театралдехун стандартал требованиялха. Нижеца ахир заманалъ практиковать гьолев, нижеца гӀемер хӀалтӀизавулеб буго театрализованный эпизодал гьай батӀи-батӀи мероприятиялда. Гьел примерлъи босигьула 2019 соналъ букӀара Хунзахъ районалъул юбилей. Гьениб изан кӀудия часть ккун букӀана театрализованное представлениелъ. Гъудин жал хӀадурлъахъал нижеца профессионал ахӀула нижего кумаклъи. Цо гьеб, кӀиали, гьал ахир гьоли батӀи-батӀи маданиялъул тадбираздаги нижеца кӀванагӀан цӀикӀкӀун кӀвар кьола гьеб жакъаси стандартал, жакъаси требованиялги хӀалтӀизе гьарун, театрал рихьизайзе. Гьеб жо чанухъ ониги цӀуни скол жоги буго театр. Гьеб буго нилъеца, нилъер бачӀунеб гӀелалъе толи букӀара нилъер рукӀа-рахъинги, нилъер гӀадаталги, нилъер гӀамалги, нилъер гӀадамазул берцина укладгиха гьеб бихьизай, тӀаде гъоркье сибикъина жалги жуанха. ЗахӀмат бугищилан цоги нух такрар гьунги, захӀмат буго, гӀолохъанал артистал, гӀолохъанал сценический хӀалтӀухъабиха рачӀине, хӀалтӀуде рачине, нилъер заманалъул диналъул рахъ босаниги, цоги рахъал росаниги, рачӀуней гьечӀо, нужеца руги нижер хӀалтӀухъацан, гьелги хӀалтӀизе гьарун, гьел театралги лъолаха, постановкаги лъола, кутака цельный вот пьеса рекъон лъечӀониги, гӀемерси гьола, вот именно обрядада, гӀадатада хурхун, например, хундерил кидаго букӀар жого, бахӀарай ячиналда сверун букӀара. Вот обряд нижеца сверизол цо да театрализованное представление, гъолда сверун гьазиги гьол, хасго гьал ахира кӀиго соналъ рачӀуйнуги туристалги нилъер онде, гьезиги цӀакъ интерес бугелъул, элъ гъозие интерес буги моменталги учитывать гьарун, гьол нижеца гьел постановкайги. Культуралъул хӀалтӀухъази дица гьарула кидаго положительный, приятный, лъикӀа пикрай ботӀролъе тӀагӀине риччагегилан, гьеб нижее жакъа цӀакъ къваригӀунги, гьезиеги къваригӀун буго, нужее киназего, нижехъ балагьулез, нижер мероприятие, нижер батӀи-батӀи маданиялъул тадбиразде рачӀунезеги, именно гьедин энергетикал хадур рачӀунайищха гӀодор рукӀун, дица гьеб гьарул. Сахлъигиха, конечно, киналго хӀалтӀуд нахъеги хутӀаги. Гьунараздалъун бечедаб буго хундерил тӀалъи. МагӀарул адабияталъе кьучӀ лъурал гӀемерал гӀадамал кьуна гьелъ нилъее. Гьедин гьунар тӀокӀайлъун рикӀкӀине бегьула ГьоцӀалъ росулъа РСФСР-алъул халкъияй артистка Зайнаб Набиева. Зайнаб гьаюна 1912 соналъул 21 декабралда. Эбел-эменги хун, гьитӀинго бесдал хутӀарай Зайнабица жиндирго гӀумруялде таваккалго нух бахъана. 1935 сон. Гьеб букӀана гьанжего-гьанже авар театр гӀуцӀулеб заман. Гьеб гӀуцӀиялъе кьучӀ лъурав Магаев ГӀабдурахӀманида рагӀана ГьоцӀалъ кучӀдул ахӀиялъе ва кьурдиялъе махщел буги, художествоялъул хӀаракатчилъиялъул кружокалда гӀахьаллъулей цо бесдал яс йигилан. Гьебго соналъ ГӀабдурахӀман ГьоцӀалъе щвана ва Зайнабилгун гара-чӀвари гьабуна. Доб мехалъ авар театр тӀоцебе хӀалтӀизе байбихьараб Хунзахъ хъаладухъе таваккалго ячӀана Зайнаб. Искусствоялдехун бугеб рокьиялъги чорхолъ бугеб махщелалъги куркьбал рижизарурай Зайнаб лъугьана авар театралъул ва магӀарулазул театралияб искусствоялъул унго-унголъунги тӀоцебесеб ихдалил хӀинчӀлъун. «ГӀандиса ГӀиса» абураб спектакльалда ГӀисал эбел ПатӀиматил роль, ЦӀадаса ХӀамзатил «Фазилат» абураб спектакльалда аслияй героинялъул роль. Гьел рукӀана Зайнабил сценаялда хӀарал тӀоцересел ролал. Гьел рукӀана авар театралъул тарих байбихьарал тӀоцересел спектакльалги. Гьелдаса нахъе Зайнабилги аваразул театралъулги гӀумруялъул нух цолъана. Театралъул репертуар бечелъиялда цадахъго бечелъун ва камиллъун бачӀана Зайнабил творчествоги. 1940-абилеб соналъул 17-абилеб февралалда ДССР-алъул Верховный Советалъул Президиумалъ гьелъие кьураб ХӀурматалъул грамотаялда хъван букӀана: «Дагъистан АССР-алъул Верховный Советалъ божилъи загьир гьабулеб буго дуца хадуб ккунги миллияб искусство цебетӀезабиялъулъ жигараб гӀахьаллъи гьабилилан». Гьелдаса нахъе Зайнабил творчествоялъул биография бечелъана бакъ-тӀерхьул улкабазулгун гӀурус классиказул ва гьанжесеб заманалъул драматургазул батӀи-батӀиял спектаклязда хӀарал анцӀ-анцӀ ролаздалъун. Набиевалъ балагьаразда бихьизабулеб букӀараб ритӀухълъиялъул, жинцаго хӀалеб щибаб ролалъул гъваридго магӀна бичӀчӀизабизе лъаялъул, бажариялъул рахъалъ гьелъул тӀадиялдаса тӀаде къимат борхана. Гьей лъугьана магӀарулазе йокьулей артисткалъун. Гьелъул букӀана тӀабигӀаталъ кьураб бергьараб махщел. РакӀбацӀцӀадго театралияб искусствоялда жаниб халкъалъе Зайнабица гьабураб хъулухъ гӀадада ккечӀо. Гьей яхъана РСФСР-алъул халкъияй артисткалъун. Щвана гьелъие кӀиго ЗахӀматалъул багӀараб байрахъ орденалги ва медалалги. ГьоцӀдерица гьелда абулаан махщалида квелъ барай, культураялда къвал барай нижер Зайнабилан. Дуниялалъулго театразул коллективаз 27-абилеб марталда кӀодо гьабулеб буго халкъазда гьоркьосеб театралъул къо. Гьеб хӀурматалда исанаги Хунзахъ росдал Шагьрудин Шамхаловасул цӀаралда бугеб маданияталъул кӀалгӀаялда культураялъул хӀалтӀухъабаца гӀуцӀун букӀана цо гьитӀинабго тадбир. Э, гӀадамал, АсадгӀали вас гьавун рагӀула, гьесда цӀар лъезе кӀудирги, гьеб ихтилаталъе цо кочӀохъабиги рачине ахӀун вуго дун. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммад расулуллагь. ГӀали ГъалбацӀ! Ва ГӀали ГъалбацӀ! ГӀали ГъалбацӀ! Жакъа къоялъ нахъе гьасда цӀар буго ГӀали ГъалбацӀ. Гьанже гьаб как ахӀун жо ккеларо. Цо чарамицин ча. АскӀалищиц нужеги, я Аллагь, гӀумру вихьаги, я Аллагьас, я Аллагь, 100 сонил гӀумру кьеги. Я Аллагь, баракат нухалъаги. Вас гьавурав мехалъ вохула эмен, БаригӀел тӀубалетӀе бакканилан. Вас гьавурав мехалъ вохула эмен, КъваригӀел тӀубалетӀе бакканилан. ГӀамуралъул гьаракь гьалда дерисас, гьасул къадаралда аваданасас. ГӀамуралъул гьаракь гьалда дерисас, гьасул къадаралда аваданасас. Гьанже цӀар ахӀула МухӀаммадилан, РухӀалдасан гьадие хириявилан. Гьанже цӀар ахӀула МухӀаммадилан, РухӀалдасан гьадие хириявилан. Хехго кӀудиягӀун кӀалъаян абун, кӀияз Хехго кӀудияв гӀун кӀалъаян абун, кӀиязго диналъул дарсал цӀализе. Гьале щуябго сон щоларо кагъат, щиб карталада вугеве Камалил Башир. Кагъат бачӀунаро, адрес щоларо, алимент бахъилин хӀинкъунудай вугев. Кагъат бачӀунаро, адрес щоларо, алимент бахъилин хӀинкъунудай вугев. Уй, вачӀине рагӀула, дир Камалил Башир. Дир Камалил Башир вачӀине рагӀула. Вай, гӀадамал! Уй! ГӀараш, дуца цадахъ ячун ячӀарай, чӀухӀарай-бахӀарай щиб ракьалъул гьай? Меседил цагъурай, гъалал кьурарай, Гъази-Гъумекисе яс ятил гьей. Аюс, гьанибго гьоболасул яс бихьарайза духъе йитӀарай. Дулъани эбелисул рокъо цохӀо жихъай. Аллагьасул бакъал хӀакъ, нилъеца дун гӀемер хиралъан хадуй ячӀунев гьай. Щихъалдай? Гьавизго жугьунар, дуца чи квасул салмагалда кьурдизе гьаяй. Туруталда кечӀ ахӀиз тӀаме. ГӀарцу сагъаса чвердезе чвердуна къарамгъаде хиди. Вай, дир гьалбал хваяв, дир гьалбал гӀемер, дур гьалбадерица ццин бихъула дир. ХӀелкил ис босарав Камалил Башир, кидаго квалъухъ жо камуларо дур. Дида гьасул гӀадал гьалбал лъаларо, лъабго сон бачӀого нахъе унарел. Гьалбадерил гӀадал ясал лъаларо, гьоболлъухъги рачӀун тӀанчӀи рахъулел. Ай, бус, гьанжесаги тӀасалъун тӀокӀа дур рокъо гьечӀи, цохӀониги ячӀинечӀо. Гьале ахирисеб нухалъ мун тӀасалъугьин кколха. Гьайниго цо гогьай, хехай, берцин жугьин ячанха ай. Халат дур рокъо хингал хӀанчӀиларо гьалъ. Халищ гарцӀадинан. ХӀанчӀи жугьин, гӀемер дур рокъо кечӀ ахӀиларо гьалъ. ГӀараш, божиларо михъ мегежалда. Жеги тӀатинчӀелги тӀанчӀи руго дур. ЛахӀма гьариги лъун цо-цо бакӀалда дида лъаларелги лъудби руго дур. Мун шаригӀаталъул чодрохъги рещтӀун, чанагьдилев вуго дегӀен кинигин, цӀвакаралщиназда хадувги лъугьун, вацӀцӀарилев вуго цӀогьор гӀадинан. Ай, бус, дуца шаригӀаталъул цӀар бахъугиде. Дун гъолъул гьобол гуро, гъой дир йиго, бичӀчӀулев вугода. Гьелъул тӀанчӀазулги цӀарцин бахъуги, цӀер гӀади житӀа тӀахъван вуго гьелъин. Ну, шаргӀалъ бихьиназе гьукъун гьечӀелъул ункъо маргьайлъун ваха дица. Цо аслияб къайдалъ тӀатун ячин кколин мунги йикӀун, мунги йиго дир аслияб чӀун. ГӀараш, рачӀа гьанже хъизан бикьизе. КӀихӀи башад гьарун рукъзал къотӀизе. Рукъзалда ккун. Дуе цӀияй гьобол, Басриялъул вас. Диеги дирго яс ва щванани рос. Амма гьари буго полициялде, щакал гьалбадерихъ цоххал гьабеян. РекӀел ахӀи буго хӀукуматалде, гьал хӀолочагӀазул гӀундул кьуриян. ХӀикматаб ва бечедаб гӀумру буго театралъул. Гьелъул руго жиндирго балъголъабиги ва законалги. ГӀадамасул гӀумруялъул жиндиего хасаб цо гӀамал-хасият батани, цохӀо актёрас гьениб бихьизабизе ккола нус-нус батӀияб хасиятги, гӀамалги, гӀадатги. Гьел щалтӀе щун рихьизариялда бараб буго гьенибе халкъ бачӀинги. Амма киназдаго гуро кӀолеб жиндирго гьунаралъухъ ралагьулел пана гьаризе, гьезул ракӀал асир гьаруледухъ цере рахъине. Актёрасул гьунар тӀадегӀанаб лъаялъ гуреб, тӀабигӀияб гӀамалалъ ва гӀадамасул гьелдехун бугеб къиматалъ борцуна. Дагьал рукӀинчӀо ва гьечӀо нилъер миллияб магӀарул театралда хӀалтӀулел жидерго гьунаралъе халкъалъ мустахӀикъаб къимат кьолел актёрал. Гьезда гьоркьоса цояв ккола ХӀусейн Казиев. ГӀажаибаб жо буго гьаб дуниял. Чогърохъ кьезе доллар гьечӀолъиялъ, дуниялда бищун гӀакъилаб бетӀер бу чайдан лъугьун. Къиямасеб. кинал гьарин гьаниб? ГьечӀелия. Цо хӀинчӀ букӀана гьудо. ХӀинчӀилия. Гъор хӀинчӀ квералъ бихьизабулеб ишан киналха. Квералъилия. Гьалъул магӀна щиб? Лъаларо, тӀоцебесеб нухалъ бихьулев вуго. ТӀоцебесеб нухалъ. Эбимакан щахъа цо досие жаваб кьуна. Эб иш дуда бихьараб? ГӀалчӀахъа. Унго-унго росулъ гӀадамал гуро гьеб кквей, кинабщинаб жалъ хвасаккун бажамаро. Ишпиун! Дуца дир кӀанда хабар бицинчӀого бице цо, гьаб ишалъул магӀна щибали? Лъаларо, дир бицин щиб гьечӀо. Гьереси! Кида барун нужеца гьадин ишана. Ва ишана данде жаваб дуцин кьола гъоси. Дир берзе бихьана. Лъалищ, хирия, гьеб буго нижер бихьиназул балъголъи. Бихьиназул балъголъи? Дургуялъул чӀужуялдеги щайгицунана. Умумузул кици рагӀичӀ дуда. Балъголъи киназда лъазе бокьан дургу чӀужуялда бицин. Ин хириял гьайбатал. Бицина, дица гӀадамаз бицина, бицин. Кин букӀаниги, балъголъилъидалха, балъголъи мухь кьечӀо бицунаро. Кьецо 50 гъурущ. Арсун духъдагъалин. Кьезе ракӀалъе гьечӀо. Гьединищха? Гьедин. Гьедин батани дун киризе ана. Дагъистаналъул халкъияв артист, Россиялъул мустахӀикъав артист ХӀусен Казиев гьавуна 1945-абилеб соналъул 8-абилеб октябралда ГӀахьалчӀи росулъ. 1949-абилеб соналъ лъугӀизабуна Тбилисиялда театралияб институталъул музыкалияб комедиялъул рахъ. 1949-абилеб соналдаса байбихьун хӀалтӀулев вуго ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб авар музыкалиябгун драматическияб театралда. Кин букӀаниги, театралда рачӀараб мехалъ, гӀемерисеб жо нижеда доба малъара гьаниб къварагӀунеб батичӀо. ГӀемерисеб жо малъун букӀана нижеда доба. Но букӀаниги гъоб актерасул кьучӀалъи букӀине ккола гъоб. Цо кинаб букӀаниги кьучӀ букӀине ккола, сунтӀа букӀаниги къед базе кканани, дун артист вахъине ккани. Дида гъвара ратана, театралда ратана, театр гӀуцӀарал тӀаса нахъе гъура хӀалтӀулел гӀадамал. Гъозул гӀамал-хасиятги кинабго жал дун дица хадуб хал кколан гъозда. Кин гъол цоцазда кӀалъали, кин гъол сценалда рукӀуни, кин гъол кулисада нахъа рукӀуни. Гъозул гъол цӀакъ хӀалтӀулаан жодорго образада тӀад. Гъол гӀадамал релълъарал рукӀун цо дур мадугьаласа, цо дуда къотӀнов вихьарчиясда. Гьагъадин хӀалан гъоб заманалъ. МацӀги букӀана гъозул бацӀцӀадаб берцина, щайгурелъул дол рукӀана росулъа гӀадамал. Рахьдал мацӀгун цадахъ, эбелалъул рахьдада цадахъ мацӀ малъарал гӀадамал, гъол батӀиял рукӀуна. Гъозул рукӀа-рахъинги батӀияб букӀуна. Нилъер миллат, нилъер Дагъистаналъул халкъ магӀарулал, батӀияб халкъ буго гьелъул рахъалъан. КьучӀа халкъ буго. Божизе бегьулеб халкъ буго. МагӀарул мацӀги кӀочене биччаге, хириял магӀарулал. Шагьаралда гьеб цӀакъ гьелъул рахъалъан лъикӀ гьечӀо. Театралъул артистазе дица гьарула махщел, щулалъи. Махщел гьечӀони, театралда хӀалтӀизе кколаро, бегьуларо. Махщел бугеси нухги къан, махщел гьечӀев чи гъов вукӀине бегьуларо. Гьадин абула: махщел бугев нахъа хутӀулила, махщел гьечӀев рукьабаца, рукьал хӀалтӀизарун цевехун унила абула гӀурусаца. Гьедин кици буго. Гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб авар театралъул артистазул бицунеб передача. Абизе ккола, церехун рехсарал гурелги жеги гӀемер рукӀанин нилъер районалда тӀадегӀанаб махщалил, бергьараб гьунаралъул артистал. Ахиралдаги дие бокьун буго баркизе театралъул хӀалтӀухъабазда гьезул профессионалияб байрам. Гьарзее гьезул творческияб хӀалтӀулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби, чорхое сахлъи ва гьабулебщиналъ битӀккей ва икъбал. ХӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.